Жасөспірімдер арасындағы әлем біріншілігінен жүлделі оралған былғары қолғап шеберлерін Алматы облысы бокс қауымдастығының басшылары қабылдап марапат үлестірді. Болгарияда өткен дүниежүзілік жарыста қазақтың боксшы қыздары теңдессіз нәтиже көрсеткен болатын. Бірнеше салмақ дәрежесі бойынша жүлдеге ілініп, әсіресе Гауһар Ермекбай ерекше өнер көрсетті. Жалпы Алматы облысында әуесқой бокс белең алып келеді. Еуразия ойындарында да осы өңірдің өрендері жұрт көңілінен шықты.